It's break time! Take two. It's break time! Hello, kabarangay. Maupay nga halag. Talaga nga gihahalagi it sunlight. Oo, pakurakontento, ano, Josh, it aton yana kaadlawon, maupay it panahon. Yes, thank God. Gumanda na rin yung panahon. Sana bug-os nga January. Sana. Di na kita patadihon hin shear line. Ano ta? Shear line. Maupay kay waray ginaganahan nga kag-anak pagngaran hit ira child after shear line. Shear line. Meron ba? Ay. Sherlyn. Sherlyn. Hello, kabarangay. Welcome. Bukas na, ha? Bukas na an aton break time table. Yana nga Martes. Ano nga petsa yana, Josh? December 6. 6. December. Ay, December. Ano ba yan? Ay, bakit December? January. January. Kay December pa didi it paypay. Ano it aton kalendaryo? Di pa nakaka-move on siguro. Pero it happens really, ano nga. Bisan dida hit aton pagsusurat or pagta-type hit mga hit date yana. 2025 lagi hap. 6 na. 6 na. 26. Bagong taon na. Di ba, Josh, sa school, nagamit pa kami papel? Opo. Dida hit mga short tests, an tawag niyo yana, hit mga quizzes. Oh, quizzes. Ano yung tawag dun? Exam. Ngan dapat may-ada, aside from your name, section, year, and an date. An date, oh, opo. Di ba? So, asya it kadaklan nga ginsasal-an pag mga sugad hini bulan hit January. Di pa nakaka-adjust. Ayan, oo, actually. Relate ako dyan. 2026. 6. Year of the Lord. Year of the Horse kuno yana, ha. Ay, ako, karuyag ko la it nga Year of the Lord. Yan, oo nga. Year of the Lord lang tayo. Palagi. With all due respect kuno. With all due respect. To horses. Hi. Uy, kumusta, kabarangay? Adi kami ngan hi Josh, nag-aari nga sana dama. Sana di kami disturbo kay, anyway, nagpaka-siesta naman, ano, dapat lang gising na gising. Gising na gising. At balik sa work. Oo nga. So, 16,000 na. Wow. What? Pero wala pang nagko-comment. Oh, sige, sige. Ay, ihatag ta na, ano, ihatag ta na an aton topic yana ha break time, chika, Josh. It's all about, ano, parang naki-cliche na la ini nga New Year. Ini nga New Year's resolution. Oh, di ba? Asya it yana it aton topic. Yes. Ha break time, chika. An aton pakiana, ano na, Josh, nga mga New Year's resolution an imo natuman? Yan ang tanong, di ba? An imo natuman? Kay permi naman la ini na cliche na siring ko pa, ini nga New Year's resolution, pagsugad hini nga bulan, January, first month of the year. Ha kadamo na hin imo iginsaad ha im kalugaringon, ano naman an natuman han imo mga New Year's resolutions? Napaisip ako bigla dun, ah. Oo nga, no? Kay ako dama, ina nga nag-senior, pero kinukurian pa kin nga pakiana. Pagbaton. Yung mga natapos ko na na New Year's resolution. Yung mga natuman. Yung nagawa. Nagawa. Oo. How about you, Kuya RV? Kuya RV ngay-an, Engineer RV da Dios, an aton partner technical side. Ngada kita it alas 4. Siyempre, alas 4, antes magtapos it at programa, may-ada kita mga dalikyat nga mga balita. May-ada ko kin binabati, imo dida monitor. It medyo naka-on hin talit volume. Yana, wara na. Okay na po. Didi ada han akon. Siguro po din sa akin eh, kasi nakabukas yung volume. Okay. So, Jennifer Baying. Happy break time, ha iyo dida kan Abong, hiya la ta kinikita didi. Pero may-ada kita mga 18,000 viewers. Dumadami na. Mga ka-break time. Ay, waray ko na hit yana. Ba man daw adi, Ate Mirna. Hiya number one listener nga nakapag-answer. Waray ko na hit yana New Year's resolution kay wara man hit natutuman. Ay, ganun ba yun? Pagsumat na la, ate. Kun ano an mga wara pagkakatutuman nga New Year's resolution. Pwede, no? Ay, sabi niya, ano tawag mo dun kay Ate Mirna? Lola ba yun? Tita. Tita, wow. Binata ka, binata, ate. Tita Mirna, sabi ni, oh, Josh, sabi ni Tita Mirna, "Gusto kong bumait, pero di ko magawa." Ay, ganun. Asya it an iya resolution. Bakit? Bakit? Bakit di kaya? Siguro asya it nga makuri, Josh, kay pag New Year's resolution, mahiunong hit aton character, hit aton attitude or behavior. Di man la it kay sa kabulan nga matutuman. Process man talaga, di ba? Parang, opo, parang lifetime na pag-mold. Pag-mold sa atin ni Lord ng ating mga character. Di ba? Opo. Tas ang dami niyang mga aspeto ng ating character na kailangang mabago, maano. Kaya talagang mahirap yun. Oh, sabagay. Oo, opo, di ba? So, hala, dida na la kita hit mga masarusayon matuman nga mga New Year's resolution. Like what? Ano ba? Ano napaisip ko? It nga agsub mahibasahan ta dida hit social media. Iton ngani nga magda-diet. Ay. Yan. Di ba? Magda-diet. Ang hirap nun. Gikukuri naman, no? Pag-diet. Siguro yung sagot ko dyan is magkaroon pa ng closer relationship pa kay Lord. Yung mas mapalapit pa ako sa Kanya. Pero para sa palagay ko, lifetime naman ito na, lifetime pa din, lifetime pa din siya. Process. Di ba? Closest na tayo pag nandun na tayo sa Talagang harap-harapan na eh. Eternity na. Eternity. Ala, nandiyan ka pala. Kuno, come what may. Oh, nasiring hi Ate Mirna, come what may. Come what may. Yes, kuno, it doesn't happen in one night. Yes, kaupay naman la it aton yana entrada. Yeah. Inunahan, inupdan kita ni Ate Mirna Largo. Uy, adi pa hi imo Kuya Paul ha Dolores. Happy snack time to all. Ngan iton snack nga diya na, spaghetti with bread. Wow. Pinoy na Pinoy, ha? Di pa nauubos yung spaghetti, ah. Spaghetti with bread. Talagang Pinoy, ah. And with soft drinks, sugad, nakaka-relate ak yana hit at chika. Ay, nakaka-relate hi Paul. Sige, isurat dida, Paul, kay nakaka-relate ka man. Aba, nagtitinawa hi Tita Mylene didto ha HK. Siring niya, "Gusto ko nang mag-diet, pero di ko magawa." Yun yung sinasabi ko eh, mahirap. Labi na yana kay katatapos pa man la han holiday season. Tas, siyempre naman, kahit papaano, ano, Josh, nakatikim tayo ng masasarap. Carbs. At saka yung ano, yung mga karne, mga sura-sura dida. Tapos, bigla, pagka January, tapos nagbabaha, uy, nagbulad kita. Bulad. Ano mo yung bulad? Bulad? Yung pinapadry na isda? Oo. Medyo maalat. Medyo lang. Medyo lang. Pero pag nilagyan ng suka, Oo, pero mahilig din sa, ay, masarap yan pag may maraming kanin, di ba? Opo. So, rice na naman. Oh, so, ang hirap mag-diet talaga. Ma-holiday, ma-ordinary days. Kaya nga po, eh. Lalo na yung sa amin kasi nagpasko kami nung mga 28, diyan kami naghandaan. Kasi diyan kami nag-Christmas fellowship. Tapos, Saan? Sa church lang po namin. Oh, okay. So, pagkatapos niyan, January 1, ayan, naghanda na naman kami. Matatamis na naman. Tapos yung kapatid ko, nag-birthday. Ay, sunod-sunod. January 3, matamis na naman. Sabi ko, "Sige, pupunuin ko 'to ngayon ng matamis. Sige." Minsan naman lang. Oo, ano? Ang epekto pa naman ng ano, ng carbs, ay yung parang gusto mong kumain ng kumain. Oo, tapos matulog ng matulog. Opo. Actually. Nakakatamad. Nakakatamad. Maski busog ka na, yung pinakadila mo, hinahanap yung ano eh. Tamis. Yung tamis niya eh. Ikaw yun. Ako pala. Ako pala. Ako hindi. Depende. Oh, speaking of birthdays. Ay. Ah, opo. Birthday ng anak ko, yung eldest namin, Wow. eldest ko. Kailan po? Ngayon po? Ngayon, January 6. Oo. Happy birthday, anak, Erix. Happy, happy birthday. Sugad man kan Ate Yuhin, oh, Osia Silio, Ma'am Eugene. Happy birthday. Happy birthday. Usa pa hi Judge Weng. Happy birthday, Judge Weng. Chinese? Ha? Chinese? Rowena. Weng, Rowena. Oo. Teka, makadi ak hit mga birthdays para, siyempre, para ubos mag-greet. So, another one, another birthday girl is my umangkon, Kay Rivera. Happy birthday, Kay. Kinabuhi ngan hin maupay nga kabubuwasan. Judge Rowena Nieves Tan. O, ayan na si Judge Weng. Happy, happy birthday. Gutiay nga butang, kasingkasing, han tinuod nga gugma, waray katapusan. Uy, January 5, kakulop hi Master Don Arte. Manuel Amasa, belated happy birthday. Kabayan Venerdolfo, belated happy birthday, kakulop. Aw, niyan han January 4. Happy birthday. Sir Noerito Balase of Taft, belated happy birthday. Happy birthday. Na-echo hi Josh. Okay na ton oras. Sala, time check anay kita, Josh. 3:23. Okay, ngadto kita han aton syahan nga paribhong, an favorite han ngatanan nga break timers. Ngadto kita han Miss Onesa, RV, ngadto kita kan Miss Onesa. Okay, cha-cha. Yeah. Arriba, arriba. Sumaya kay uban sa nim lawas, labi kon natalibon. Okay, thank you, Miss Onesa. Ngan, nagpapasigi kita, adi kami ngan hi Josh, syempre with Engineer RV. Hi there, mga ka-live stream. Nagtitinawa didi hi Tita Maylin. Nakita ka? Oo po. Sige, sige, pakibasa. Nda, dito tayo sa pinakauna. Gusto ko mag-diet pero di ko magawa. Permi la nagkikinabuwas-buwas nga ak plano pag-diet. Pag natubang na it pagkaon, masiring ak, buwas na la. Ay, asya naman mga linyahan. Utang anay kuno. Ano, cheat day. Yeah, cheat day. Thank you, Mylene. Next, next. Brian, Brian Bachicha. Bachicha, Brian. Pa-shout out Ate Ruth nga diha uma nagtatanom hin humay nga hira nanay. Oy, nanay, ngan kanda Brian dida uma. Happy break time, deskanso anay. Inom anay tubig, udi ngani sa kasilot. Humay, gulay po yan. Ha? Gulay, humay. O, diri nga bata. It humay, yun ang palay. Palay? Ah, okay. Luto. Rice, yan. Yun pala yun. Yun pala ang ano dito, salita ng rice. Humay. Humay. Ah, ganda, ayos, ah. Okay, ako naman, o, Josh. Nasiring hi Maria Bella del Monte Magallano. Ay, hudo, aw, dudo kuno, wara pa gadudo bisan usa. Ha aton question nga, yung ano, yung New Year's resolution, ano na natuman mo? Nga laong ko si Maria Bella, wara pa gadudo bis usa. Wara pa natutuman niya nga New Year's resolution. Hala, nasiring naman hi Bang Jennifer, pinakamaupay, pamilya. Ayaw pakadto ha San Juanico Bridge na hirayo. Okay, sige. Thank you, Bayang Jennifer. Happy break time, utro. Happy break time din po, ate. Oo. Si Sherry Clima, ate, ako, wara pa. Bis usa. Papareho. Wara pa bis usa natuman. Hirap siguro. Ngan hi Resolin, maupay nga kulop. Sugad man, thank you, papuso, Resolin. Asya ba? Oo, tama, Resolin. Resolin. Okay, imo na, imo na. Josh. Dito tayo. Kuya Joey Mejarito. Joey. Good PM. Good PM, happy kan Rona. Happy break time. Happy break time kan Rona Muling. Ha? Han Barangay Cantariwas. Cantariwis, Tolosa, Leyte. Hello. Kumusta ha iyo didto ha Tolosa? Tolosa. Oy, Bachicha, nagbabalik hi Brian. Ngan? Ngan, pa-request na po hin kanta nga Parag-uma. Oo, may-ada ta yana, adi, Parag-uma. And then, kay Edwin Calora. Happy New Year po sa inyong lahat po. Happy New Year. Pa-shout out naman po, Edwin Calora and Judith Calora. At sa aking kamag-anak, Adelfa Arlos Rivera, watching po from Calamba, Laguna. Oy, thanks po. Maupay, no? Wow. Happy break time. Happy New Year. From Renato Picaña. Hello, Ate Ruth and Josh. Hi, Kuya Renats. Happy New Year. Ada pa, bag-o. Bag-o nga abot. Si Ate Lerma Capones. Happy break time hit mga taga Barbaras nga nagtatambay dida hit amon plaza. Oy. No, mapaso-paso pa yakis yana nga pasado alas 3, ano, pero yada na hira it plaza. Maupay, nagpapaadlaw. Oh, so happy break time ha, mga nagtatambay dida hit plaza ha Barangay Baras. And of course to you, Lerma, Lerma Capones. Thank you. Happy break time. Pahangin-hangin. Oo. Dida paadlaw. Oh, speaking of paadlaw, may-ada ko gad gihap natutuman nga New Year's resolution. Ngani gintikangan ko na December pa la. Han pag-leave ko, han pagbakasyon ko, Josh, han holiday season. Pag-walking. Oo, kay binubuhat man it namon. Kinahanglan man it mga seniors nga mag-walking gihap. So, asya it natikangan ko han yana nga holiday. Kay maupay man panahon, di ba? Yana nga bakasyon. Ano? Tapos, iton magja-January, sige na, uuran. Wara. Ino ko inadama. So, maupay yana kay adi nabalik na dama iton maupay nga panahon, gin-aga. Kasi upay nga binabalhas, hinuhulasan ka, dara nga napaso it imo lawas, ngin sige na it walking, mga 30 minutes na. Ang ganda na yan, 30 minutes. Oo. Tapos plus 15, 45. 45. Almost 1 hour nga walking. Giuupay ha pag-abat. Pero ganado ka na makumaon hit breakfast. Opo. Para makabawi din. Kasi di ak pwede hit nga Zumba. Ay, ganun? Oo, kay di ak hit nakakahabol kay di ak maaram sumayaw. Ay, maski di naman po kailangan maging marunong sa pagsayaw, basta Zumba. Oo. Side step to the right, side step to the left. Ah, nagzu-Zumba ka? Nanonood lang. Nanonood lang. Eh, mama? Ah, hindi po eh. Kasi yung pinaka-Zumba ni Mami, paglinis na ng bahay. Trabaho talaga. Yun talaga yung pinaka-Zumba niya eh. Hi, mga nanay nga nakaka-relate han ginasiring ni Josh. Mga nanay, it ira pag-Zumba ha balay. Paglinis it balay, paglaba, pangusina. Nagtitinawa man dida hi Brian. Sige, pakibasa. Si Brian. Pa-request po hin budot para kumusog kami didi pagtanom, Ate Ruth. Para ganahan kami. Budots. Parag-uma, shit, sigurado nga diri kita maano hit Meta. It nga budots bangin iton may-ada copyright. Hi Ate Remedios Quirante. Hi, Remedios. Happy break time. Happy New Year! Ano? Makadto kita hin another, adi na, request lugod, adi na. Ay, para pareho na may budots. It's break time! Ngatanan, oh, kakurian. Kakauswagan pala. Opposite lugod. An aton oras. Time check, anay kita, Josh. 3:39. Okay. Sana na-happy kamo dida, Brian, ha, ha iyo pagtanom. Kay nakapagparauma cha-cha gihap. And so, nasiring hi Ate Mirna, tama, the truth to eat healthy food to have a longer life. Oo, asya na, it kay labi na it sugad ha iya, kay imo Tita Mirna, may naman siring hit doktor ha iya nga klase hin diet. May na mga bawal. Oo. Bawal ang matamis. Kahit yung mga fruits, bawal sa kanya. Ay, ganun. Oo. Kasi may mga prutas nga matamis talaga. Sugad it mangga, bawal na it mga diabetics. So, apple, bawal na din to? Oo, oo. Pwede na la it siguro it saging. Pwede pa. Saging nga hinog. Pero limitado na gihap. Okay. So, thank you, ate, han imo pag-abuyon. Ito nga ho kita ha Dolores, Josh. Sige po. Happy break time sa Break Time Chika, sabi ni Kuya Paul. Natuman na siguro. Oh, wow, may na natuman. Dara kasi hiton kaiha ko na hit ak trabaho, happy na ak kasi tikang han pagiging private driver ko. Family driver. Dara han ka-promote ko ngadi ha opisina. Oh, oy, nice. Oy, congrats. Asya ini it ak New Year's resolution, ngan dara hiton diet, wara talaga ak pakapagpigil. Nasingadto nga, ano, han kapalpak han New Year's resolution regarding diet. Wara talaga ak pakapagpigil han mga pagkaon, pero kaya naman iton makontrol. Yana nga diri na holiday. Back to normal na. Back to normal. Also, kuno, happy break time hit batch 2001 ha Dolores National High School. Just be ready, guys, kasi yana nga tuig aton na pag-sponsor hiton DNHS Grand Alumni Homecoming 2026. Kita-kits na la para hiton nga okasyon, ha? Magkakatirig-ob na liwat kirita. Greetings from Paul Andrew Hornada, Guapo, Guapo 2001, batch 2001, Dolores National High School. Pero, may pero, ate, ako energetic naman ako. Kasi dara hit ak sports nga basketball. Pero pag maupay iton panahon didi, napabalhas ka gada man ako hit jogging didi ha Boulevard. Siya na. Oo. Jogging sa Boulevard. So, wait, Josh. Kung sabi ni Paul, ni Kuya Paul mo na sila na ang sponsor na batch this year sa aming Grand Alumni Homecoming, kun sugad, Paul, aada ka na hin 40 sobra. Alumni. Kay pag nag-sponsor na kamo, it iyo batch, karuyag sidngon in nga silver jubilarians na kamo. In nga 15 years na. Tama, 15 or 25? 25 ada at. Nag-loading hi ate. 25 ada at, since high school graduation. So, ada din mga kwarentahan hi Paul. Oy, hinay-hinay na la daman hit pag-basketball, ha? Adi pa ga kuno ate, kaya pa ga. Basketball, 40 plus? Ay, sina. Oo, lakas pa. Oo, di ba? Oo. Ako ngani, siguro mga 50s na kami. Dinid-an ko na tak husband hin pag-uyas hit basketball. Kay, di ba, it basketball, Josh, rigid hiya nga uyas. Opo. Oo, di ba? Opo. May da pag-isiko-siko. Physical ba? Physical. Oo. Karuyag ko sidngon. May na-try ko maglaro dati niyan, nagasgas yung, ano ko tawag dito? Tuhod. Tuhod, opo. Muntik pa mabali buto ko din. Oo, di ba? May-ada pa ngani ko kilala, nabari an irong. Hala! Oo, alagad cute an iya irong. Yana, flat na, flat. Parot akon. Ay, oy, ma'am, hindi naman. Tama, ate, pero nasiring hiya, nadanay pa man. Nadanay pa kuno hiya mag-uyas basketball. Pwede na, danay. Oo, oo. Iton ba nga, kuan na la, diri na it nga competition or competitive. Parang laro-laro na la. Oo, yeah, pabalhas na la. Yan. Uy, aada hi Tita Tina Busa han Lipa, Batangas. Wow, ate, ada naman im bisita. Ay, nalipay Tita Tina kan Josh. Hello po. Thanks, Tita Tina. Happy New Year. Oh, so next nga aton pahalipay, ngadto kita kan Kuya Piping nga asya it gintuturoy hit mga basketbolista, kahuman hit uyas, nagpapamassage, o, di ba? Okay. Sana all. Kaupay la it pagpapamassage. Kuya Piping, adi na an iya, an aton break time jingle. Jingle. Composed by Kuya Piping Kuya Colicor. Piping. Sangkay pa nanginano na, it aton oras alas 3 na dama. Adi na an Break Time nga programa. Ha kada kulop nahibabatian ta, dinhi ha Radyo Pilipinas nga istasyon ta. Damo gud it nag-aabang hini nga programa ni Ate Ruth Tabonda. Kay dara nga marisyo ngan nakakatanggal hit mga problema. Break Time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Imo la mababatian. Break Time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Imo la mababatian. Ngan ha social media imo la makikit-an, diri la ha Pilipinas kundi ha bug-os nga kalibutan. Dinhi ha Radyo Pilipinas nga istasyon ta. Damo gud it nag-aabang hini nga programa ni Ate Ruth Tabonda. Kay dara nga marisyo ngan nakakatanggal hit mga problema. Break Time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Imo la mababatian. Break Time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Imo la mababatian. Ngan ha social media imo la makikit-an, diri la ha Pilipinas kundi ha bug-os nga kalibutan. Break Time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Imo la mababatian. Break Time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Imo la mababatian. Hello, Kuya Piping. Sige nga, basaha dida hi Tita Tina. Ada. Josh kuno, diin ka ha Manila? Manila ba kuno im lugar? Sige, answer, answer, Tita Tina. Hindi po eh. Taga, diyan lang po ako sa may Tamuso, papunta, lampas ng Point Mary Highway po siya. Doon po ako nakatira ngayon. Nasiring man hiya, Tita Tina. Uy, giarami na man it magyakan hit Waray. Oo. Nakuan kaniya, ano, natigamnan kaniya nga laong, "Uy, giupay ka na magwaray." Ganun po ba? Oo. Parang hindi pa eh. Wow, kaupay, ate, han aton theme song, Break Time. Hin-o kinanta? Hi Piping ba o hi Joshua? Posible naman, ano. Pwede naman nga ikaw, ano. Hindi, bawal. Hi Kuya Piping an nag-compose. Kuya Piping. Iya naman ginhimo dida ha AI. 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 Artificial intelligence. Uy, ngay-an, Josh, nasiring man ta akon anak nga laong, pag sumat ko nga na-try na ak dida ha AI paggamit nga laong, AI? Boo! Ha? What? Kay ano nga boo? Ano nga boo? Oo, iya gin-boo niya an AI. Kay ngay-an pala, wara pa ak hit pakabasa, pero nasiring iya papa nga, wara ka pa hit nga laong pakabasa. Asya kuno it kamatuoran nga ini nga pagtaga-AI, nakonsumo kuno it hin gidadamoi nga tubig. Tubig. Para it operation ba? Operation hit AI. Ay, ganun. Oh, basta, wara pa ak hit pakabasa. Pero asya it nga diri hiya environmental friendly. Yung AI. O, it pag-operate hiton kay siguro it tubig pagpaandar or ano. Kay para di magparaso, kinahanglan hin, basta, di Ganun? Oo. Sa i-research iton, sige. Sige, research ko mamaya. Pero kay di na it malikyan, ano, yana nga generation. AI is kuan na gud. Kahit saan may AI na. Oo, basta gumamit nila compute, Opo. Gadgets, di ba, gadgets. Uy, naano pa? Istihanon ngay-an ka, Joshua, kaupay, nasiring imo Tita Tina didto ha Lipa. Thank you, Tita Tina. Lipay gud hiya kan Josh. Samtang hi im Kuya Paul naman ha Dolores, nasiring pa hiya. Kasi te, may-ada ko man basketball clinic hiton kabataan. Meaning nagko-coach or nagtututdo. Nagtututdo hi Paul hit basketball ha mga bata. Hira naman ta ak pinapapagmana hit akon sports. Tapos, na-coach madaman ak hiton basketball. Ayan, tama. It ak pag-uuyas, siring niya, pahulas na la iton diri makasi maiwasan it akon sports kontra hit mga bisyo lugod, ano? Nga waray upay ha lawas. Tama. Ganda. Siya. At least gumawa siya ng paraan para mapalayo siya sa maling mga gawain. Mas pinili niya yung mas maganda. Correct. At 40s, ano, dapat. At 40s, opo. Nga hin, suga kan pambansang kamao, di ba dapat may hiya legacy? Ay, opo. Nga magte-train na hiya hin mga potential nga mga basketball, boxing, mga boxers, Pinoy boxers nga iya bubuligan. So, asya it paghatag hin legacy. So, kana kan Paul, naghatag hiya hin basketball clinic ha mga chikiting, ha mga kabataan. Oh, basketball clinic talaga. Oo, maupay. Oh, well, sugad hin naubos ta na. Oh, maupay gud an aton yana kulop, man at halag yana, Josh. Nalipay ha im hi Tita Tina kay nag-improve na an im pagwaray. Ganun ba? Thank you. Parang ayaw mo maniwala. Maupay ka kuno magyakan hit Waray. Giarami na, siring niya, giarami na ma it magyakan hit Waray. Ngan, salamat ha, han aton mga iginkahampang. Ano po ba, ma'am, ang Waray ng kulang? Kulang? Opo. Kulang. Asya na it, kulang gihap. Ah, ganun. Kulang pa rin. Kulang dama. Kulang. Mali kulang pa man ak ginyayakan nga waray. Pero siguro, dara han natigamnan ka ni Tita Tina han pagtitikang pala last year. Last year talaga. Nag-improve ka na ha pagyakan han waray. Thank you pa sa pag-monitor, Tita Tina. Uy, but, Josh, bihasa ka magsalita ng salitang ugat. Ano yun? Salitang ugat. Pilipino. Ay, ganun ba? Opo. Kinalakihan ko po kasi. Oh, kinalakihan. Opo. Oo, yun ang salita ninyo, no? Tagalog. Ha iyo balay. Ngan, dinhi kita natiklop na, Josh, an aton break timetable. So, ha ngaran nira Admin Bobski Robin, Engineer RV Dadios, kami nganhi. Josh Romero. Ate Ruth, an iyo ka-break time ha kahanginan, nagpapasalamat kami han iyo paghampang. Hasta la vista. God bless. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, balita lokal, ESPPO ginkilala ha ika-32 nga PNP Ethics Day. Mga proyekto para ha komunidad gintagan hin pasidungog. Ginkilala ngan gintagan hin pasidungog an Eastern Samar Police Provincial Office ha ilarom han liderato ni Provincial Director Police Colonel Ernesto R. Macasil, dida han selebrasyon han 32nd Philippine National Police Ethics Day ha Police Regional Office 8 ha Camp Ruperto Kangleon ha Palo, Leyte, niyan han Enero 5, kakulop nga adlaw. Usa ha mga gintagan hin espesyal nga atensyon amo hi Police Lieutenant Colonel Elmerson Badil, an Chief han Police Community Affairs and Development Unit kon PCADU, nga ginpasidunggan han Medalya ng Papuri or PNP Commendation Medal. Ini intungod han iya epektibo nga liderato ha pagdumara hin mga programa nga dako an epekto ha mga barangay. Lakip ha mga inisyatibo nga ginkilala amo an iya inisyatiba nga pulis basketbolista sa barangay, palugaw ng pulis, ngan palarong pambata ng pulis sa probinsya. Sumala ha pamunuan han ESPPO, ini nga pasidungog in nagpapakita han ira dedikasyon ha trabaho, tangkod nga serbisyo, ngan pakikipag-urusa ha katawhan. Ini nga mga pitad in nagpapakusog han relasyon han mga awtoridad ngada ha mga residente han aton probinsya para hin mas talwas ngan mahimyang nga probinsya. An report igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Ha iba pa nga balita lokal, LGU Arteche nag-aandam hin dugang nga relief goods para ha mga biktima han baha. Padayon nga ginpapakusog han local government unit han Arteche an paghatag hin bulig ha mga pamilya nga naapektaran han pagbaha tungod han makusog nga uran nga dara han shear line, labi na ha mga barangay nga hirani ha salog. Personal nga nakiusa hi Mayor Susan Evardone upod han Municipal Administrator nga hi Rolly Evardone ha pagpreparar ngan pag-repack han kadugangan nga relief goods, basi madagmit an distribusyon han bulig ngadto ha mga apektado nga residente. Ini in dugang pa ha mga una na nga gin-andam nga prepositioned relief supplies han LGU. Sumala han Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, kadagmitan nga ipanhahatag an kadugangan nga food packs ngan iba pa nga panguna nga kinahanglan ngadto ha mga biktima han pagbaha. An balita igin-file ni Kasugbong Penelope Pomida. Ha kaulohan naman nga balita, DepEd, Tapod nga magigin maupay an 2026 para ha sektor han edukasyon katapos makakuha hin dako nga pondo. Nagpahayag hi Education Secretary Sonny Angara, magigin maupay an pagsulod han 2026 para ha mga aada sektor han edukasyon ha nasod. Ha sobra 6.7 trillion pesos nga aprobado nga national budget, sobra 1 trillion pesos an igin-alokar para ha sektor han edukasyon. Ini in giuunahi para ha Pilipinas nga maabot an benchmark para ha edukasyon o mga gastuson ha edukasyon nga igintakda han UNESCO. Ha iba pa nga balita o may kasumpay nga balita, 2026 national budget ginsiguro nga tangked, makatadungan ngan tinuod nga para ha nasod. Ginpiho ni House Minority Leader ngan 4Ps Party List Representative Marcelino Libanan nga bug-os an pagtindog han gobyerno nga siguroon an kada usa nga piso nga buhis han sambayanang Pilipino in hingangadto ha tama, mapulsanon ngan ginkikinahanglan nga mga programa ngan proyekto. Usa hi Libanan ha mga magbabalaod nga nagtestigos ha ceremonial signing han 2026 General Appropriations Act ngan upod hi Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. Siring pa ni Libanan, panuyo han national budget yana nga tuig nga batonon ha kadagmitan an mga panginginahanglan han katawhan, pakusgon an mga serbisyo pansosyedad ngan suportaran an panmaihaan nga pag-ursa han ekonomiya. Ha luyo nga bahin, Minority Solon nagrig-on nga igpapadayon an pagkadto ha Korte Suprema kontra han unprogrammed appropriations ha 2026 budget. Igpapasige la gihap ni House Senior Deputy Minority Leader Representative Edgar Erice an plano hini nga ikadto ha Korte Suprema an ginrig-onan o ginpirmahan na nga unprogrammed appropriations sa ilarom han 2026 national budget. Ini in bisan pa inabot ha 92.5 billion pesos nga kantidad hin UA an gin-veto ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. Iginduon ni Erice nga diri subay ha konstitusyon an pondo para ha unprogrammed appropriations, basar han Section 22 han Article 7 han konstitusyon. Samtang PhilHealth mayda 129.8 billion pesos nga dugang nga pondo para ha pagpapahaluag han mga benefit package. Para mapahibubo an out-of-pocket expenses o an gastos han mga Pilipino ha pagpapahospital, mandato ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. nga ig-alokar an 129.8 billion nga budget ha PhilHealth para mapahaluag pa an mga PhilHealth benefit package. Upod hadton pondo, an pag-ulian han 60 bilyones de pesos komo pagsunod ha desisyon han Korte Suprema. Samtang mahiunong gihap han national budget ha nasod, iginduon ni President Bongbong Marcos nga iton ayuda han gobyerno para hit mga tawo in waray iban ngan di na tutugotan in mga politiko nga mahisumpay dida ha pagpapaabot, pagdul-ong han mga ayuda ngada ha mga tawo. Ngan ini nga mga ayuda indirekta na para han tama nga benepisyaryo. Philippine National Police nag-uundong hadton pannasod o nationwide nga pagkontra han maaringasa nga motorcycle mufflers. An PNP nagduduso nga pahiluagon an enforcement efforts kontra han mga motorsiklo nga nagamit hin open pipes ngan illegal nga mga modified mufflers para i-promote an road discipline ha mga motorista. Silingon ta naman an mga panhitabo ha langyaw. Didto ha Netherlands, an grabe nga snowfall amo in nakakaulang han panhaluag nga, nakakaulang hadton transportasyon, sidngon ta na la, bisan pa adton mga flight schedule nahiuugsod. Ngan tungod hini, an mga awtoridad ha Netherlands amo in nag-aaghat han ira mga tawo nga humunong la anay dida ha tagsa nga mga panimalay. Adton airlines in mag-divert han ira mga eroplano harayo tikang ha Amsterdam tungod han peligroso nga kondisyon dara han grabe nga snowfall. Samtang, hi ousted Venezuelan President Nicolas Maduro amo in nagkadto na ha Manhattan Federal Court upod an iya misis para umatubang ha narco-terrorism charges kontra ha iya. Pira ka adlaw katapos nga hiya in makaptura han US military nga nagin kawsa hin samok didto ha Venezuela, usa nga oil-rich South American nation. Iton misis ni Maduro amo hi Cilia Flores, ngan may-ada gihap inaatubang nga mga kaso didto ha Amerika. Ngan kasumpay gihapon hini nga pag-abduct ni President Trump ha iya sugo, ano, kan Venezuelan President Maduro, hiya in nagpahayag hi Trump nga an iya mga kaapi ha iya administrasyon amo in nagpagawas hin warnings o pahimatngon kontra hin pira nga iba pa nga mga nasod ngan mga teritoryo. Ini naglalakip han Colombia, Cuba, Mexico, Iran ngan Greenland, usa nga self-governing territory han Denmark. Ug kasumpay hini, hi Mexican President Claudia Sheinbaum amo in nagpahayag nga an Mexico in marig-on nga matindog para han ira soberanya, ngan nagtipa hiya han US intervention pagkatapos han kan President Trump pagpahayag hin military action ha Mexico paglaban han drug cartels. Samtang state of emergency, iginpapatuman yana didto han Venezuelan government tikang han US attack pagpalagpot kan President Nicolas Maduro. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita, Radyo Pilipinas News Update. An tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko.